En sæl aftur, við höfum fengið þetta frábæran gest til okkar, hann Sverri Jakobsson. Til þess að ræða þessu hluti sem við erum búin að vera ræða þessum sem þætti að sko, hvað gerir afreksmaðurinn eftir hann að hættir að stunda íþrótti sína? Því að hvernig skilgrinir hann með síðan og slíkt? Sko, mér langar kannski bara líka, bara, hvar varstu? Handboltafyrirlið þinn hefur verið svona upp og nefnir þess þannig, þú varst mjög flottur handboltamaður, svo tókst þér svona hlýja og svo bara ferði átunum, sko. Já, kannski mjög óhefbundið, sko. Mín fókus var kannski lengi vel bæði að nám og íþróttinnar og maður hugsaði svona alltaf aðeins lengra hvað tekur við eftir að hérna klístrið og skotnið fara á hilluna. Varstu byrjar að hugsa þetta mjög snemma það? Já, ég gerði það sko, alveg tímalaust og það var svo sem kannski ekkert sem benti til þess að mínu ferli svona lengi vel að ég var að fara kannski og eiga eitthvað fyrir á erlendi grundu sko, ykkur atvinnumenn sko, þannig að þar lendi hélt ég alveg fókus hvað var að námið. En svo bara þróast hlutinu stundum, bara á ótrúlega, það segi ég ótrúlega máta því hérna það er ekki fyrir en ég er unni hætt í minni íþrótt og setja allan fókus á námið, klára það og er að hefja bara mína vegferð hvað var það svona starfsframa að þá fara hlutinu að gerast hjá mér þannig að það vera bara uppeyja og það verður til eitthvað sem heitir svona atvinnumennska og þú klárar hvað, viðskiptafræði og... Ég klára sem sagt meistaranám í fjármálum og alþjóðaviðskiptum og hérna bæði í Danmörku og hluta til í Bandaríkjunum og svo þegar ég kem heim aftur þá er svona bara svona tilviljun sem veldur því að ég er rauninni byrja aftur í handboltanum. Í hvaða liði fórstu þá, ég má spyrja? Það fór ég Fram. Fram, allt í lagi. Og hérna átti frábæran tíma þar og það sem að hérna maður fann ákveðna leikgleði og þá eins og segi, það kannski og langt mál að fara ekki enda það, hvað gerðist þessum 12 mánuðum en allan að 12 mánuðum eftir ég kem heim frá námi þá er ég mættur aftur út og þá til Þýskalands á mínu fyrstu æfingu sem allir maður í handbolt og það hefði mig ekki orða fyrir þegar ég flytti heim eftir námið. Hvernig tilfinning er það að fara? Þú ert búin að fókusa því sem segir, þú ert kollin á að komin annað og skoðin í vinnu og svo alltaf gefið mér símtalið og það gíla hann eitthvað. Það er bara að gíla hann alltaf strax og þá var ekki verið að það var kannski svona mitt goð sem átti þetta símtal. Alfreð Gíslason og hann hafði þarna einhverja að trúa á mér og hefur svo sem gert það svona í gegnum minn feril. Við höfum alltaf að hist svona á og til og okkur samlega leir að leiði saman. Þannig að það kýtlaði náttúrulega ego og allt og geta bara svona einhvern veginn sem við sletti checka í box ákveðin draum sem maður hefði nú átt síðan maður var ungur drengur, sko. Já, og ferillinn var þetta næsta árum, við þekkjum því náttúrulega sem einn af silfurrefunum á Olympíuleikunum 2008. Já. Og svo náttúrulega, ég kynnist þér fyrst á 2012, ég hittist á Olympíuleikunum. Já, það átti að vera Olympíuleikur sem átti að líka að gefa velum pinning. Já, eitt vítakast, hvað getur skilið í handbaltunum, eitt fjandars fyrir ekki orðbræði, vítakast í einhverjum leikum út ungurum. Þannig að þetta var eiginlega svona sorglegt, en sko, það sem ég finnst er einnig áhugavert að vita líka er að því að sko, þú klárar að mennta þig. Þú ert búin að klára mastersgráðuna þinni í þessu og fer svo í atvinnumennskuna. Það er eins og við vorum að ræða hérna við Ástís að hún tók menntaði sig á meðan hún var í náminu. Já. Það er hérna sem hún var að líka að ræða, sko, fannst þið mikilvægt að klára námið? Já. Eða varstu kannski búin að gefa atvinnumennadrauminn? Ég var svona kannski frekar búin að gefa hann upp og þar leiðandi setti mér að fókus á hann. En svo voru fjölmargir leikmenn sem ég spilaði með í landsliðinu, þeir voru að mennta sig á meðan þeir voru í hérna úti að spila. Já. Og hugsu svona til framtíðar að það, eins og þeir sögðu alltaf, maður þarf að hafa eitthvað, maður þarf eitthvað að taka við eftir að þessu kannski ævintýri líkur í atvinnumennsku og svo voru menn líka það skynsamir að hugsa sko ein meiðsli og þá er það kannski bara búið og hvað tekur þá við, þannig að þú þarft að helst að hafa plan B. Í þessu og í atvinnumennskunni líka þegar þú kannski ekki komið með fjölskyldu þá hefur líka mikinn tíma til þess að nýta í eitthvað svona. Þú ert ekki 12 tíma á dag í handbolta, ég ætla að segja. Nei. Það er nú hérna, það var svona kannski kostunum við að þú hafði mikið frítíma sem gæst á nýtt á upplega máta. Ég var bara búinn en svo eru margir sem bara nýttu þetta. Já, það sem maður heyrir í dag til þeim í ungu fólki er að sérstaklega í fótboltanum. Það eru miklu fjármunir í boði fyrir þau eða nærði einhverjum árangri. Já. Og þau eru kannski ungur einstaklingur, hvort þegar kona eða maður, að þú eru að fara mikla fjármunir í hendunar og þá hugsaðu bara, okkur þarf ég að mennta mig, okkur þarf ég að vera með plan B. Já, já. Skilur. Að
þú ert orðin afreksmaður, þú skilgreinir þig. Mm-hmm. Þú ert afreksmaður en Sverri og hvað svo? Já, já. Og ef þú ert ekki með neitt annað, þú ert ekki með neitt plan B, hvað þá? En þessi, og hef maður nú heyrt af, að þú nefnir nú knattspyrnuna og atvinnumenn þar að maður hef nú heyrt af mörgum sem koma heim og taka þá það skref já. Að fara að mennta veginn og átta sig á því þá að það er eitthvað að taka við og, mm-hmm. og langa bara að fá smá útrás hvort sé kenniskapið sem áfram að vilja búa til nýjan hérna fyrir ylkarið ja, sko akkurat. Og ein leið til þess er að gera eitthvað sjálfur eða þá að þú nærð hérna nærð í einhvern menntun og býr til næsta farveg sko mm-hmm. og þú veist við sjáum bara stórstjörnur eins og Kobe Bryant heitir sko, hann fór og, hérna, og fann sér alltaf, hann, eins og hann sagði, ég þarf að finna mig næsta challenge sko, nú er þessi körfubolti búinn. Ég held hann kannski ekki farið menntavegin en hann fann sér tækifæri já, já. Og það eru fjölmargi fótboltamenn sem ég heyrt af allana sem hafa einmitt gert þetta svona kringum fertut og skráði sér í háskóla og eru bara blómstara á nýju vettvöngum sko. Og fara að þjálfa eins og þú hefur náttúrulega tekið líka þann bóli aðeins að fara að þjálfa og kenna sko, að kenna næstu kynslu á það sem þú er einnig að fórst í gegnum þó að heimur sem aðeins breytar á þessum tíma. En þetta er náttúrulega, þetta er erfiðar í dag á mörgu leiti af því að það eru náttúrulega miklu peningar og miklu pressa á marga atvinnumenn en að gefa sér þó þennan tíma. Mm-hmm. Ég held að það sé líka það sem menn eru svolítið að hafa áhyggjur af. Að tíminn ja. Fari eitthvað annað heldur en að rækta þig, skilur. Þú veitur þetta er bara einu mannræktum. Já, já, sjálfsögur það og ég held að sé gott að horfa á þetta líka bara fyrir nota aðeins hausinn sko, það hérna, maður fann það stundum í blessaði handboltanum sko, þú varst alltaf í sömu rútininu og það reyndi kannski ekkert mikið á þig og þann veginn, þannig að þú vildir líka fá svolítið útrás og þurfi bara aðeins að hugsa, að hafa fyrir löttunum og hérna og komast bara í einhvern allt annan heim sko, þannig að Kúpla sig út já. Og þetta var einlegin til þess, þannig að það er svona, þú veist, var maður fljótlega farin að skoða sem betur er svona fjölmargir möguleikar í fjarnámi og annað. Já, já. Þannig að maður fann sér auka kúsa og maður fann sér auka hérna ykkur viðfangsefni sem maður gæti tekið og bætt okay. við af því að það var gott að vera í rútunni og horfa ekki bara á hún endur ekki netfölks á það sem er flakkar á svona. Nei, og var bara netið sko, fyrir ekki þess að minni alltaf. Búin að fylla þetta af einhverju efni sko. Þá vildir þú líka aðeins hérna challenge þér sjálfa þig og ná þessari hérna einhver á blað, einhver hugsun og hugsa aðeins bara. Ja. En svo kemurðu heim og atvinnum ykkur þú kemur og spilar hérna með Akureyri og klárar hvað, 1-2 tímabil þar? Lengur já, fyrir. Þetta var eitthvað svona inn út um gluggann sko, mann byrjaði og hætti og... Varstu þú byrjar að vinna líka já, með? Já, byrjar að vinna og... Og það er þetta fannig að nýta menntuna sem varst búin að öðlast þarna já. Fyrir atvinnum sko. Hún nýtti sem er inni bara strax, þannig að... Þú vildir að fara einhver endurmenntun einhver leiðis bara til þess að revíu? Ég var svona búinn að því aðeins en auðvitað er það þannig að þú gerir ekki eitthvað í langan tíma, þú þarftu þess maður til að finna taktin, sko. Þú hoppar bara ekkert allt inn í það og það sem kannski flesti finna fyrir sem hafa þó menntað sig og meðan þeir eru í átumennu sko koma heim að þið vantar alltaf starfsvenslunum, sko. Þú hugsaðlega reynir að finna það einhver tækifæri úti en það er alveg mjög takmarkandi hvað þú getur gert. Þannig að þú kemur heim þá ertu svolítið bara á byrjunarvinni. Já, þú ertu kannski hún er fertugur, 35 fertugur, einhvern veginn og þessum aldri. Og þá út með ekki með neina reynslu, hvað ertu búin að starfa vinnur? Já. Ég er búin að atvinnumaður, já, akkurat. Þú fær viss kredit fyrir það, sko. Já, en þú ert andlit, sko. En svo er það ekki nóg, sko. Nei. Og þú heldur, ég held að margir atvinnumenn halda þetta sé að þú fær meira kredit fyrir það en svo í rauninni er, sko. En ég held að svona keppnismenn eru nú fljótir að sanna sig, sko. Síðan þeir eru á hérna vinnustæði komið, það er bara að fá tækifæri. Og stökkva staði það verkefni og sýna sér sko og þeir eru vanir því að sanna sér sko. Já, en svo er það að það hafa kannski ekki gráðu en nám, það gerir líka þá erfara fyrir því. Það er líkillinn inn og svo eru bara því að þeir eru komið að sanna þeir sko. Já. En það er mikil samkeppni þannig að þú getur ekki haldið það að það tekji bara eitthvað við bara að því bara eftir að hún vera með einhvern fyrir líka á gísku. Akkurat, bara því hún náður silfur á olimpíuleikuna þá kannski við farið stekkur inn á kassinni. Þú finnst það náttúrulega bara eftir að vera þannig sko. Akkurat, ég meina við höfum alveg rætt að ofta tíðum í gennum tíðina. En það sem líka mér finnst líka áhugavert að vita sko að því að nú ertu handboltaþjálfari. Eru þeir strákar sem út með og stelpur sem út með í kringu þig, er mikið verið að ræða þetta sko plan B? Hvað finnst þér? Sko, nei, mér finnst það kannski ekki. Það er allir á leiðin til kýl og mega það eins og maður segir. Já, já.
Það er sko, sem sagt, ekkert hann held ég nú fyrirlestur fyrir einmitt hérna, upp í KM fljótlega til kom heim og þá er svona að ræða kannski hvernig að vera þetta nálgast drauminn og svo líka að svona huga að mennta vinu sko, að hafa þetta plan B og reyna bara að byrja á því sem fyrst. En það þyrfti að vera meira kannski svona struktúr í kringu það og hugsalega getum við bara gert betur en það sem koma að þjálun og erum með svona í kringum þessa viðkendur sko, sem eiga þessa drauma og kannski þurfa að fá svona smá leiðbeiningar. Fáðu örglega heima fyrir, já. En stundum þarf það að heyra þetta líka á fleiri stöðum. Já, það meina sko, hlusta betur á þig heldur en sko, mamma og pappa. Já, það maður er með fulli verið ykkur uppalendur. Já, sko. Maður þekkir þetta líka bara heima frá. Sko. Algjörlega. Það er að koma einhver önnur rödd inn í samtalið. Það sem að mér finnst líka forvitnilegt það því að sko, það sem að Alþjóð Ólympíu nefndi var líka ræða þegar sko, þegar slökknar á myndavélinni, fyrirlesturinn sem ég fór á 2008 þegar slökknar á myndavélinni. Að það bara þegar þú útbúin að skilgreina sjálfan því sem persónu í gegnum fjölmiðla, samfélag, í dag er þetta miklu algengara sem samfélagsmiðla, að þessi þögn, og þá aðalega sko, ef meðlendir í meiðslum þeir eru kúplað út, þú hefur ekkert. Og það er þessi þögn, og þetta identity eða sjálfsmyndi, hún er bara farin af því þú ert afreksíþróttamaður. Og það er það sem að maður hefur kannski svona, eins og þú útbúin að gangi gegnum þennan atvinnuferil og menntaðan að slíta, að við sem erum að, á þessum stað að mennta þá sem er að koma upp og benda þeim á það, sko, þú ættir inn að taka starfslokiðin fertur. Já, já, klárlega og ég held að þetta sé mjög þarft fyrir þá þessa eldri að mynda að koma þessum búskap áfram. Já. Og ég veit að hérna, ég hef heyrt bara úr svona heimi, þú veist, íþrótta og sérstaklega kannski úr knattspyrnu að það er ofta erfitt að vera allt í hennu bara keypt út. Já. Því það er svo stór heimur og það er svo mikið, svona, hvað maður segja, mikil athygli sem henni fylgir. En ég tók eftir þetta með þessi Þýskalandi sem er mjög aðdáðanvert hjá stóru liði eins og Dortmund. Þeir voru með svona skóla lífsleins, lífsleikni í rauninni námski fyrir nýja leikmenn, unga leikmenn sem eru komið til félagsins, sem gekk rauninni bara út á það að kenna maður að fara með peninga, huga að framtíðarsýninni, plan B og svo framins og framins. Okay. Við vorum bara heiðlega með það, það er alveg ljóst að það er ekki allir hérna eftir að verða stór stjörnur og eiga en hérna, þeir eru allan á fyrsta reit og eru farin að þeirna kannski nokkuð vel umfram það sem meðaltekjur eru. Já. Og þetta er svona eigið rauninni að leggja upp lífið til framtíðar. Það er að kenna maður að debit og kredit eða svona aðeins. Það er þannig og mér minnir, ég kannski er ekki að vera rétt með þeim, mér minnir að hluti launaðar að ég upphafi er bara settur á sparnarreikni sem fá ekki aðgang að fyrir eitthvað ekki sár sko. Það er þetta fórsvarsnið. Já, þú veist, og það er náttúrulega bara frábært sko. Og þú sér það að mér þess að hérna, ég heyrt þetta fyrir fleiri liðum sko. Að menn hafi svona aðeins vit fyrir ungum drengjum sem allt henni fá og stúlkum, fá kannski fjármunni sem við tekið alveg hvað hann er bara með. Já, kannski alltaf ungu, alltaf miklu peninga. En mér langar ekki bara rétt að spyrja í lokið þessari, ertu sáttu við fyrirlinn? Já, já, bara forréttindi að fá að vinna við það sem að þykir nú skemmtilegast að gera. Ég vil alveg gera bara starfsframa til náttu 60 ára. 60 ára, ef ég hef maður ráða, en það er ekki svo gott, þannig að þess vegna erum við nú að tala um... Kannski er öldu gott í næsta mál, kannski. Já, já, það er, en þess vegna erum við að tala um þetta plan B, já. Hérna, maður vissi það að það er ekki hérna fyrir til eilíðar. Næ, það þarf maður að gera sem að þykir næst best og skemmtilegast að gera það ekki. Og þetta heldur þið mjög vel, Sverri. Okay, það er bara kjærlega fyrir að koma og tjá þér þegar þetta er þína reynsliðið með okkur. Takk kjærlega fyrir þetta. Takk fyrir það.